اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. والخصلة الثانية أنه مجبول على عداوتك ومنتصب أبدا لمحاربتك. فهو آناء الليل وأطراف النهار يرميك بسهامه وأنت غافل عنه، فكيف يكون الحال؟ ثم وقعت معك نكتة أخرى، وهي أنك في عبادة الله تعالى ودعوة الخلق إلى باب الله سبحانه بفعلك وقولك، وهذا ضد صنيع الشيطان. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula perkara yang kedua, itu bahwa sungguhnya syaitan ditabiatkan di atas bermusuhan engkau. ومنتصب أبدا لمحاربتك, dan berdiri tegak selama-lama untuk memerangi engkau. فهو, maka dianya syaitan, آناء الليل, segala saat malam, وأطراف النهار, dan segala saat siang, juzuk-juzuknya siang, يرميك, yang memanah ia akan engkau dengan anak panahnya, وأنت غافل عنه, dan bermula engkau itu yang lalai daripadanya. فكيف يكون الحال, maka bagaimana diperdapatkan akan keadaan. Jadi likot mesti geutanyoe talawan syaitan. Alasan jih na dua macam. Yang pertama, karena syaitan nyan musoh, menyesatkan, dan yang jelas-jelas permusuhannya, oleh nyan hana harapan geutanyoe untuk berdamai dengan syaitan. Alasan yang kedua, karena tabiat syaitan nyan neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala untuk bermusuhan ngon geutanyoe. Syaitan, ya, neupeugét tabiat jih lé Allah Subhanahu wa Taala untuk bermusuhan dengan geutanyoe aneuëk Adam. Dan nyan jeuet keu keucobaan, keu tantangan bagi geutanyoe manusia. Oleh nyan, syaitan nyan, ya, berdiri tegak selama-lamanya, artinya selalu siaga jih untuk imuprang deungon geutanyoe. Tiep uroe, tiep malam, ya, diprang geutanyoe deungon panah. Ya, dengan panah-panah syaitan, artinya dengan segala cara tipu daya syaitan nyan diprang geutanyoe uroe malam. Sedangkan geutanyoe lalée teuh daripada syaitan. Hana taanggap syaitan nyan sebagai musoh. Ya. Jadi dua boh pihak, satu pihak selalu menyerang dan pihak yang lain lalai daripada musuh, lalai daripada serangan. Ya, maka keadaan jih hana mungkin geutanyoe nyang lalai nyan bisa tameunangkan peperangan. Geutanyoe nyang lalai daripada syaitan nyan hana mungkin mampu seulamat geutanyoe daripada tipu daya syaitan. Kemudian terjadi beserta engkau oleh nuktah yang lain. Di samping daripada, ya, syaitan yang selalu bermusuhan bak geutanyoe, deungon geutanyoe, bak geutanyoe pun, ya, na terjadi nuktah yang lain. Putra nuktah yang lain, dan bermula dianya itu bahwa sungguhnya engkau di dalam beribadat Allah dan di dalam menyeru makhluk kepada pintu Allah Subhanahu wa Taala dengan perbuatan engkau dan perkataan engkau. Ya. Geutanyoe taberibadat kepada Allah. Lheueh nyan taserukan makhluk yang lain untuk mendekat dengan Allah. Baik nyan dengan perbuatan geutanyoe maupun dengan perkataan geutanyoe. Wa hadza diddu sani'i syaitan, dan bermula ini berlawanan, lawan bikinan syaitan. Ya, nyan ibadat nyan, nyan meulawan dengan, ya, bikinan syaitan. Oleh nyan seru makhluk, ya, untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa Taala pun berlawanan dengan bikinan syaitan. Wa himmatihi wa muradih, dan dengan himmahnya syaitan dan maksudnya syaitan dan, ya, hirfah. Ya, hirfah nyang bikinan. Fasirta, maka jadilah kamu, ka'annaka, seolah-olah kamu itu engkau berdiri, kamu berdiri, wa syaddadta wasataka, dan engkau ikat akan pinggang engkau, litughaidu syaitan, supaya bahwa engkau buat marah akan syaitan, dan engkau tipu daya akannya syaitan, wa tunaqiduhu, dan engkau lawan akan dia syaitan. Jadi, watée geutanyoe dalam ibadat, watée geutanyoe di dalam menyerukan ureuëng laén kepada kebaikan, nyan sama dengan geutanyoe seolah-olah ka tabun pinggang, ka tapeukong taloe keuieng untuk tapeubeungéh syaitan, untuk tatipée syaitan dan talawan syaitan. Tingkat geutanyoe hana tapeubuet ibadat, nyan syaitan selalu diserang geutanyoe. Hana peubuet ibadat, lam maksiat, apalagi taseru ureuëng laén kepada kebaikan. Lam maksiat saja geutanyoe. Walaupun geutanyoe tetap dalam maksiat, nyan syaitan hana pernah luput daripada bermusuhan dan diprang geutanyoe. Apalagi buet geutanyoe ka mubalek deungon buet syaitan. Ka mubalek berlawanan dengan maksud syaitan, yaitu beribadat. Menyeru ureuëng laén kepada ibadat. Nyan sama dengan watée geutanyoe ka taibadat, nyan seolah-olah, ya, ka tabun pinggang untuk geutanyoe talawan syaitan. Ya, meunyoe hana ibadat, dalam maksiat nyan biasa-biasa mantong. Ya. Watée ka taibadat, nyan berarti seolah-olah nyan ka tapeugét pernyataan perang deungon syaitan. Fahuwa aidan yashuddu wasatahu, maka bermula dia syaitan pula itu yang mengikat ia akan pinggangnya. Liyu'adiyaka, supaya bahwa memusuhi ia syaitan akan engkau, dan membunuh ianya syaitan akan engkau, dan membuat makar ianya syaitan akan engkau. Hatta yufsida, sehingga diperusak ianya syaitan. Wal iyadzu billah, dan bermula perlindungan itu sabit dengan Allah. Ateueh peue peurusak, alaika, meularat di ateueh engkau, sya'naka, akan kedudukan engkau. Nyan watée geutanyoe ka taibadat, nyan jih pun ka ima habéh. Ya, ka ima habéh, nyang ujong-ujong jih, geutanyoe beureuleuh. Ya, beu dalam nuraka. Beutôi-beutôi ingin membunuh, ingin melakukan makar, sampai-sampai beupasét kedudukan geutanyoe, yaitu beubinasa akhirat. Hatta yuhlikaka ra'san, sehingga ipeubinasa, bal hatta, bahkan sehingga dipeubinasanya syaitan akan engkau ra'san. Makna ra'san pu bil kulliyah, rusak habéh. Beutotal. Ya. Ya, sehingga ipeubinasa ia syaitan akan engkau, ya, ra'san secara total. Beutôi-beutôi binasa. Id la ya'manu min janibika ba'du. Karena tidak aman ianya syaitan daripada pihak engkau sesudah itu. Watée geutanyoe ka taibadat nyan, ka tabueng pinggang, nyan syaitan ka beutôi-beutôi hana meurasa aman daripada geutanyoe. Ya, meunyoe hana ibadat, nyan na rasa aman bacut. Ya, tapi jih hana lalée. Ya, teutap dijaga supaya ureuëng beuteutap dalam maksiat. Meunyoe ka taibadat, ya, ka tataubat, nyan beutôi-beutôi, ya, hana meurasa aman syaitan. Ya, nyan kiban cara, ya, beubinasa geutanyoe total. Beujeuet keu asoe nuraka. Ya, nyang keunan usaha jih. Nyan ya usaha peue kheun beukeukal lam nuraka. Mangka han item keukal beu lam nuraka. Keukal lam nuraka, ya, sampai, peue kheun imeureupah-reupah ngon iman. Imeureupah-reupah iman tanyoe. Meunyoe tem maté ureuëng hana seulamat iman, nyan ka puas syaitan. Berarti tujuan trok. Fa innahu alladzi yusi'u wa yaqsidu bil hilak ila man la yughayiduhu wa la yunaqiduhu, bal yusadiquhu wa yuwafiquhu kal kuffar wa ahlir raghbah fi ba'dil ahwal. Fa kaifa qasduhu liman qama li mughayadatihi. Karena sesungguhnya syaitan itu alladzi yang tidak, yang berbuat jahat ia dan bermaksud ia dengan binasa kepada si man yang tidak membuat marah ianya man akan dianya syaitan. Wala yunaqiduhu, dan tidak membuat perlawanan dan tidak melawan ianya man akan dianya syaitan. Bal yusadiquhu, tetapi membenarkan ia nyaman akan dia syaitan. Wa yuwafiquhu, dan muafakat ia nyaman akan dia syaitan. Teuh contoh seperti orang-orang kafir, seperti ahli kegemaran pada sebahagian keadaan. Fa kaifa qasduhu, maka bermula bagaimana itu kasadnya syaitan bagi si man yang berdiri ia nyaman, ya, untuk membuat marahnya syaitan, wa tajarrada, dan mengasingkan diri ia nyaman untuk lawannya syaitan. Karena, ya, syaitan nyan adalah saboh makhluk nyang dipeubuet brok keupada ureuëng-ureuëng nyang paih ngon jih. Syaitan nyan ipeubuet jahat, dimaksud binasa keupada ureuëng-ureuëng nyang hana meumasalah ngon jih. Hana geupeubungéh jih lé ureuëng nyan, hana geulawan jih. Ya, tapi geuikuti peue nyang ipeugah lé syaitan, geupatéh, geupeubeutôi, geumuafakat peue nyang ipeugah lé syaitan. Nyan keuh ureuëng nyang cocok ngon syaitan, teutap ipeubuet jeuhet jih. Ya, teutap imaksud binasa. Lagée ureuëng kafé. Nyan ureuëng kafé kan itasdek syaitan. Ureuëng kafé nyan, ya, muafakat ngon syaitan. Ureuëng-ureuëng nyang gemar keupada dunia, nyan muafakat deungon syaitan. Watée ka muafakat ureuëng deungon syaitan, lagée muafakat kafé ngon syaitan, pun nyan syaitan hana reuncana ipeubinasa kafé nyan, teutap ipeubinasa. Ya, teutap ipeubuet jeuhet keu kafé nyan. Man meunyoe keudub ureuëng nyang muafakat deungon syaitan reuncana dipeubinasa, apalagi keupada ureuëng nyang geutantang syaitan. Ya. Ureuëng nyang geumuafakat nyang cocok deungon syaitan dikasad binasa, meunyoe ureuëng nyang geutantang syaitan nyan leubeh daripada nyan dikasad. Ya, pakon? Karena ka geupeugét peurlawanan. Ya. Jadi dari kafé pun, ya, hana luput pantauan syaitan. Ureuëng-ureuëng kafé, ya, pun hana ipeulheueh lé syaitan, hana ipeulheueh. Ya, teutap igeubeu, teutap ijaga. Nyoe ureuëng lam maksiet ijaga beubék roh taubat, beubék geupiôh maksiet, ipeumangat maksiet nyan. Nyoe lam kafé nyan, ya, ipeumangat kafé, ipeuyö keu Islam. Ya. Teutap ijaga lé. Apalagi mukmin yang beribadat. Falahu idzan ma'a sairin nas adawatun ammatun. Maka baginya syaitan ketika itu beserta, ya, ketinggalan manusia itu permusuhan yang umum. Dan beserta engkau, wahai orang yang bersungguh-sungguh pada ibadat dan ilmu, itu permusuhan yang khusus. Jadi, keu ureuëng-ureuëng biasa nyan, keu ureuëng maksiet, nyan permusuhan biasa syaitan. Ya, permusuhan biasa. Keu ureuëng nyang ibadat, nyang beutôi-beutôi bak ibadat, nyang beutôi-beutôi bak iéleumé, nyan permusuhan khusus. Nyan ka elit, ya, musoh elit. Ya, syaitan, ya, ureuëng nyang ibadat ngon ureuëng mita iéleumé. Bék pike nyang awak-awak nyoe nyang duek-duek i luwa nyan hana syaitan sajan. Ya, mangat that awak nyan di luwa keudroe hana igoda syaitan. Ka na cit. Adawatun ammah, permusuhan biasa. Tapi keu gata-gata nyoe nyang beuet-beuet, nyang ka meuileumèe nyan adawatan khassah, permusuhan khusus. Ya. Jadi, syaitan bermusuhan dengan geutanyoe nyan berbeda ngon syaitan bermusuhan ngon ureuëng nyang duek-duek di luwa. Ya. Brat, brat keu geutanyoe. Karena geutanyoe ka ianggap, ya, ureuëng ijtihad dalam ibadat atau ijtihad dalam ileumèe. Yoi keu ileumèe lom ngon keu ibadat. Arti jih peue? Ureuëng ibadat ileumèe, ya, pas-pasan. Ngon ureuëng ileumèe geuh nyan tinggi. Nyan brat masalah ngon ilmu tinggi ketimbang daripada ibadat ureuëng nyang berilmu pas-pasan. Karena meunyoe ngon ileumèe tu taturi jih. Ya, taturi ajakan jih. Óh lheueh nyan tatu'oh mu'alajah, tatu'oh lawan. Meunyoe hana ileumèe, hana gét taturi jih. Nah, tateukeudi na taibadat geutanyoe, tapi karena hana taturi jih, kadang-kadang ibadat sagai na tu, ibadat hana tinggai. Kam teutatanyong bak syaitan nyan, soe gét, kuseumayang sunat ngon kuyak beuet. Nyan jaweueb lé syaitan, nyang gét sapeue bèk kupeubuet. Seumayang sunat bèk, kak beuet bèk. Keu ilôn salah satu meusti kupeubuet, meunyoe kon kuyak seumayang sunat, ka keu kuyak beuet. Ha, nyan jaweueb syaitan nyang meunan ka seumayang sunat mantong. Nyan pilihan nyang paleng terakhir. Alternatif. Ka seumayang sunat mantong. Pakon? Meunyoe ureuëng hana seuileumèe bunoe, teuk seumayang sunat nyan hana gét geuturi jih, jeuet ipawoe lé jih. Meunyoe ka na ileumèe teuk, ka geuturi jih, ka geuturi nafsu, ka geuturi, peue kheun afatul muhlikah, peunyakét-peunyakét nyang membinasakan, ka geuturi peunyakét, ka geutu'oh hindari, ka geutu'oh pantang, ka geutu'oh peuubat. Ya. Maka, ya, dihalang daripada ilmu. Wa in amraka lahu lamuhimun. Wa inna. Wa inna amraka lahu lamuhimun, dan sesungguhnya urusan engkau baginya syaitan, lamuhimun, itu sungguh penting ia. Wa ma'ahu alaika a'wanun, dan besertanya syaitan mudarat di atas engkau itu pembantu-pembantu. Asyadduha alaika nafsuka wa haka. Bermula yang paling berat nya pembantu dia mudarat di atas engkau itu nafsu engkau dan hawa engkau. Jadi, masalah geutanyoe, urusan geutanyoe bak syaitan nyan penting that. Ya. Menyangkut dengan kehidupan Bani Adam, nyan adalah urusan yang terpenting bagi syaitan. Ya, hana laén nyang penting bagi syaitan selain daripada, ya, urusan geutanyoe. Kiban cara, ya, beubinasa. Oleh nyan, di samping daripada nyan lom, syaitan nyan pun le pembantu. Ya, tentara-tentara jih nyan le, a'wan. Ya. Pembantu-pembantu jih, ya, le. Yang paling berat, yang paling parah Teuntra syaitan adalah nafsu droe teuh. Ya, diri geutanyoe, droe geutanyoe, keinginan geutanyoe. Ya, nyan adalah, ya, peue kheun, pembantu nyang paleng rayeuk terhadap syaitan. Jadi, nafsu, ya, syaitan memakai nafsu yang ada pada manusia untuk, ya, membinasakan manusia. Selain daripada nafsu, na awan syaitan, le cit. Ya, cuman hana that brat tabandeng dengan nafsu. Walahu asbabun, dan baginya syaitan itu segala sebab. Wa madakhil, dan pintu masuk. Wa abwabun, dan segala pintu. Anta anha ghafilun, bermula engkau daripadanya sebab dan pintu-pintu itu yang lalai. Jadi, ya, tempat-tempat tamong syaitan, ya, atau keu pintu syaitan, sebab yang menyebabkan geutanyoe dipeubinasa lé syaitan nyan le. Kiban? Ndum? Mandum ureueng. Termasuk aulia. Anbiya pih ganggu cit. Para nabi, para rasul ganggu cit. Memang bak para nabi, para rasul nyan neuteupeue maksum. Neuteupeue ngon syaitan. Teuh nama aneuk Adam. Ya. Cuma watèe ureueng ka geupeuubat, ka na riadah, nyan nafsu nyang na bak geuhnyan teuk kon lé nafsu ammarah. Kon lé nafsu nyang memerintahkan kepada kejahatan. Ka berpindah ke, dari ammarah berpindah ke lawwamah. Ya, mencela, nafsu yang mencela dirinya di saat terjadi kesalahan-kesalahan. Nyan ka trok bak mutmainnah nyan tika. Ka peue kheun ka tingkat tinggi. Nafsu ka trok bak nafsu mutmainnah. Ya, lagèe nyang neuhôi lé Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Nyang ka paleng tinggi. Jadi, nafsu yang digunakan oleh syaitan sebagai pembantunya adalah nafsu amarah. Ya, bukan nafsu-nafsu yang lain. Nyang teungoh tampôh ie keu nyoe. Ya, ngon lôn hana masalah, kok biasa ngon gob. Ya, ureueng biasa meureuh bak droe, gata dudoe ngon gob meureuh cit. Karena ka biasa. Nyang meureuh ngon lôn hana peue. Kok roh ngon gob tu. Ka. Tuan? Nuk baca tidak nyoe. I'lam anna madakhila syaitan wa abwabahu sifatul abdi. Wa hiya kasirah. Ketahui olehmu bahwa sungguh tempat-tempat masuk syaitan dan pintu-pintunya syaitan itu segala sifat hamba. Dan bermula dianya sifat hamba itu sangat banyak. Jadi, pintoe tamong syaitan nyang keu sifeuet-sifeuet geutanyoe tu. Nya, sifeuet nyang na bak geutanyoe, nyan adalah pintoe. Pintoe syaitan. Makna jih sifeuet bawaan. Nya, sifeuet bawaan nyang na bak geutanyoe manusia nyan banmandum, nya, pintoe syaitan. Enteuk na sifeuet, nya, nyang geupeurintah geutanyoe dalam ilmu akhlak untuk taobati sifeuet nyan, tarobah sifeuet. Enteuk lagée sifeuet kriet, nyan bawaan. Sifeuet hasud, dengki nyan bawaan. Nya. Sifeuet tamak nyan bawaan geutanyoe. Bawaan manusia, sifeuet manusiawi. Ya. Nyang geupeurintah bak geutanyoe peue? Kriet nyan, sifeuet kriet beutarobah keu sifeuet murah. Ya, sifeuet dengki beutarobah keu naseuhat. Ya. Sifeuet tamak nyan beutarobah keu, ya, qanaah. Ya. Jadi, sifeuet-sifeuet bawaan daripada manusia nyan banmandum adalah abwabu syaitan. Jai. Walakinna nusyiru ilal abwabil azimah al-jariyah majrad durub allati la tadhiqu an kasrati junudi syaitan. Akan tetapi, lakinna, akan tetapi kami, itu kami isyarah kepada pintu-pintu yang besar, yang berlaku ianya pintu yang besar pada tempat berlaku durub. Peue pintoe geureubang? Pada tempat berlaku, jikalon ju. Pada tempat berlaku pintu gerbang besar. Allati, yang tidak sempit ianya durub nyan daripada banyak tentara syaitan. Nah. Jadi, pintoe-pintoe syaitan nyan jai that. Nah, neupeugah lé meusanéh. Cuma inoe keuneuk peugah mantong pintoe-pintoe nyang rayeuk. Ya, arti jih pintoe cém-cém nyan hana peugah. Nyoe peugah mantong pintoe-pintoe raksasa, pintoe geureubang. Nah. Ya, pintoe-pintoe cém nyan, ya, hana peugah. Peugah pintoe raya mantong nyang inan, ya, nyang le that le tentara-tentara syaitan. Meunyoe pintoe le sidroe dua nyan hana peugah inoe. Sabab jai that. Peugah pintoe-pintoe rayeuk mantong. Peue na makna? Reubang kah? Ha, engkeu. Kiban lu. Famin abwabihil azimah al-ghadbu wasyahwatu. Fa innal ghadaba huwa ghaulul aqli. Ya, maka sebagian daripada pintu-pintunya syaitan yang besar itu ghadab, marah, emosi. Wasyahwat, dan keinginan. Ya. Selera. Ya. Nyang paling rayeuk. Marah. Ya. Oleh nyan syahwat, keinginan. Nyan pintoe paling rayeuk. Nyan dalam ghadab, ya, nyan lam pintoe ghadab nyan, nyan jai that-that le tentara-tentara laén tu. Ya. Meunan cit syahwat. Ya. Karena watée ka beungéh, watée ka beungéh nyan dumpeue anteuk itamong keunan. Ya, itamong dengki, ya, watée ka beungéh nyan. Itamong teukabu, até ka dengki nyan pih itamong lom keunan peue kheun nyang keuzaliman. Ya, itamong pembunuhan. Ya, jadi lam pintoe marah, Pintoe emosi nyan, nyan jai that-that teuntra-teuntra syaitan nyang akan tamong lom keunan. Meunan cit syahwat, keinginan, selera. Ya. Maka, ureuëng nyang berakhlak adalah ureuëng nyang i'tidal di dalam sifeuet-sifeuet nyan. I'tidal dalam ghadab, i'tidal dalam syahwat. Ya, sederhana. Sederhana pada marah kiban. Artinya marah pada tempat marah. Tidak marah pada tempat tidak boleh marah. Keu makna sederhana meusti beungéh siteungoh kon. Beungéh habéh ngon beungéh siteungoh nyan, keunoe nyang beungéh-beungéh siteungoh nyan ka meuakhlak kon. Makna jih, bak nyang geuyue beungéh, beungéh. Bak nyang hana geuyue beungéh, hana beungéh. Kiban? Sifeuet ngon tabiat. Ya, nyang jeulaih nyan tabiat nyan sifeuet. Sifeuet han teuh tabiat. Ya, meunyoe sifeuet nyang ka raséh, nyan ka kheun tabiat. Tabiat nyan sifeuet. Dari sifeuet, cuman sifeuet nyang ka raséh. Ureuëng nyang ka raséh kriet. Nyang ka jeuet tabiat berarti kriet nyan. Meunyoe kriet sigoe-goe, nyan sifeuet kriet. Na sifeuet kriet bak nyan. Nyang teupeugah tabiat gobnyan kriet, nyan berarti hana cara. Ya, kriet bunoe nyan ka jeuet keu tabiat. Fa innal ghadab huwa ghaulul aqli. Karena sesungguhnya ghadab, dianya ghadab itu gejolak akal. Wa idza dha'afa jundul aqli hajama jundus syaitan. Dan apabila laéhlah teuntera akal, teuntera akal, akal nyan teuntera, ya. Niscaya bangkitlah teuntera syaitan. Ya, jadi watée pakon nyan ghadab, pintoe syaitan paléng rayeuk. Karena ghadab nyan, marah nyan, emosi nyan adalah gejolak akal, gitu. Ya. Meunyoe akal nyan ka bergejolak, nyan han terkontrol lé. Laéh. Ya, meunyoe ka laéh akal, nyan teuntera syaitan akan menyerang. Ya. Kon safa bayan, ya. Wa idza dha'afa jundul aqli, dan apabila laéhlah teuntera bagi akal, niscaya menyeranglah teuntera bagi syaitan. Apabila laéhlah teuntera akal, niscaya menyeranglah teuntera syaitan. Ya, meunyoe teuntera akal ka laéh, nyan akan diserang oleh teuntera syaitan. Wa jundul aqli huwal ilmu billah wal yakin. Dan bermula teuntera akal, dianya teuntera akal itu ilmu billah wal yakin. Ilmu dengan Allah dan yakin. Wa jundus syaitan al jahlu wat tama'u wa hubbud dunya. Dan bermula teuntera syaitan itu jahé dan tamak dan cinta dunia. Ya. Teuntera akal, Ilmu billah. Wal yakin, yakin, yakin billah teuh. Nyang keu nyan teuntang akal. Ilmu billah. Jadi bak geutanyoe nyoe gohlom teuntèe na teuntang akal. Ilmu billah, makrifah. Tanyoe nyan kon ilmu billah. Ilmu bisalah, ilmu birrahan, kan? Ilmu bitijarah, ilmu bil ijarah. Nyan hanjeuet keu teuntra. Hanjeuet keu teuntra akal. Putra cit, yakin billah. Ya. Ilmu yang membuat yakin geutanyoe deungon Allah. Nyang keu nyan teuntra, teuntra akal. Meunyoe teuntra akal nyan leumoh, ilmu billah nyan leumoh, nyan iseurang lé teuntra syaitan. Toh teuntra syaitan? Jahé. Tamak. Cinta keu donya. Jadi, watèe geutanyoe hana yakin ngon Allah, nyan berarti teuntra akal leumah. Watèe ka leumah teuntra akal, nah, maka tunggulah seurangan teuntra-teuntra syaitan. Nyan jahé, ya, nyata jeuet keudroe jahé nyan aju. Lheueh nyan tamak, lheueh nyan galak keu donya. Wa mahma ghadabal insanu la'ibas syaitanu bihi kama yal'abus sabiyyu bil kurrah yudarrijuha kaifa yasya'u. Dan kapan-kapan marahlah manusia, niscaya dipermainkan oleh syaitan dengannya manusia. Ya, niscaya bermain oleh syaitan dengannya manusia sebagaimana bermain oleh kanak-kanak dengan bola. Yudarrijuha, yang memutar ianya kanak-kanak akan dianya bola, kama yasya, sebagaimana dikehendak ianya kanak-kanak. Watèe manusia nyoe beungéh, nyan ipeulaku manusia nyan lé syaitan lagèe aneuk miet peulaku bola. Lagèe aneuk miet nyan dibolak-balik bola, kiban nyang galak jih jeuet puta-puta, nyan keumeunan diputa-puta manusia nyang marah oleh syaitan. Hana lé kontrol bak droe teuh. Beungéh nyan, ya, manfaat na jih ghadab nyan. Ya, meularat ilée. Manfaat ghadab, ya, salah satu jih yaitu untuk menyelamatkan geutanyoe daripada mudarat. Nyan tanyoe hana beungéh sagai-sagai, nyan hana, peue kheun, hana keinginan bak geutanyoe untuk menghindar daripada mudarat. Nyoe ureuëng hana ghadab, hana beungéh. Nyan hana keinginan untuk menghindar daripada mudarat. Nyan isoh lé gob harôh tangkih. Atau harôh taplueng. Nyan meunyo hana ghadab. Meunyoe brat that ghadab, nyan lagée rimueng. Maka ureuëng nyang berakhlak pun sederhana dalam ghadab, dalam marah, dalam emosi nyan sederhana. Manistughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar. Ya, ureuëng nyang geutuntot beungéh, tapi hana beungéh, nyan ka ureuëng keulidé. Ya. Arti jih agama ka geuyue marah, tapi jih hana marah, nyan keulidé, himar. Ureuëng marah nyang kon pada teumpat marah, nyan pih Iblih. Jadi nyang nyoe kiban marah karena Allah, ya. Arti jih, karena ka neuyue marah lé Allah, maka tamarah. Meunyoe hana neuyue lé Allah, hana marah. Maka Nabi meusti, ya, untuk pribadi-pribadi Nabi, ya, hana beungéh. Ya, meusti disakiti pribadi Nabi, hana beungéh. Meunyoe keu agama, nyan beungéh. Saidina Ali, teuh geuneuk poh gob, irudah babah watée, hana deuh poh lé. Teuh geuneuk cok tindakan, irudah babah watée. Hana deuh lé. Pakon hana deuh lé? Takot geucok tindakan nyan gara-gara, takot geucok tindakan nyan meujampu ngon sabab irudah babah teuh nyan. Jadi ka kon lé murni lillah. Nah, ka hana deuh lé. Kama ruwiya fi Israiliyat. Ya, sebagaimana barang diriwayatkan di dalam cerita-cerita Israiliyat. Atra lam Israiliyat nyan na nyang na, keujadian jih na nyang hana. Hana mandum na. Ladôm ikhtira'. Ya, ikhtira' Israel. Tadi peugöt-peugöt, tadi rekayasa. Anna Musa alaihi salam laqiyahu Iblis. Sesungguhnya Musa alaihi salam itu ditemui akan dia Musa oleh Iblis. Ya, Iblis nyang meurumpok ngon Nabi Musa. Faqala, "Ya Musa, antal ladzi istafakallah bi risalatihi wa kallamaka taklima." Wahai Musa, ikheun lé Iblih, engkau itu alladzi, bermula engkau itu alladzi yang telah dipilih akan engkau oleh Allah dengan risalahnya Allah. Wa kallamaka, dan bertutur, berkalam ianya Allah akan engkau, taklima, akan sebagai berkalam. Ya. Musa, gata, kheun Iblih, droeneuh pilihan Allah dan droeneuh kalimullah. Ya, Allah Taala ka lheueh meututoe ngon droeneuh. Lagée cara neumeututoe droeneuh Allah. Ya, maknanya Allah Taala neupiléh droeneuh untuk neubri risalah, neuangkat droeneuh sebagai rasul. Wa ana khalqun min khalqillah, dan bermula aku itu satu makhluk daripada makhluk Allah. Lôn nyoe adalah makhluk biasa, lagée makhluk-makhluk laén dit. Aznabtu wa uridu an atuba. Telah aku berbuat dosa dan aku maksud akan bahwa aku bertobat. Fasyfa' li, maka syafaat olehmu, wahai Musa, bagiku, ila Rabbi, kepada Tuhanku, ayyatuba alayya, akan bahwa menerima taubat ianya Allah di atasku. Ya, lôn nyoe makhluk biasa, Musa. Lôn ka lheueh lôn peubuet dosa. Jinoe reuncana lôn taubat. Neubi syafaat keu lôn. Ya, makna syafaat bu? Ya, su'alul khair min ghairih li ghairih. Ya, meminta kebaikan daripada orang lain untuk orang lain. "Fasy-fa' li ila Rabbi." Maka syafaat olehmu bagiku kepada Tuhanku. Ya, neulakée keubaikan bak Allah Taala keu lôn. Ya, beuneuteurimong taubat lôn lé Allah. Faqala lahu Musa, maka berkata baginya Musa, baginya Iblih oleh Musa, "Na'am, jeuet." Ya. Akan lôn lakée. Fada'a Musa rabbahu azza wa jalla, maka berdoa oleh Musa akan Tuhannya azza wa jalla. Fa auhallahu ta'ala ila Musa, maka memberi wahyu oleh Allah Taala kepada Musa. "Ya Musa, qad qadaitu hajataka." Wahai Musa, sungguh aku tunaikan akan hajatmu. Dia meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neuteurimong, ya Allah, ya, taubat Iblis." Nyan meudoa lé Musa. Neupeugah lé Allah Taala, "Musa, doa gata, ya, ka lôn teurimong. Lôn akan lôn teurimong taubat Iblis. Murhu ay yasjuda li qabri Adam. Perintah olehmu akannya syaitan akan bahwa sujud ia bagi kubur Adam. Hatta yatuba, hatta yutaba alaih, sehingga ditaubatkan di atasnya iblis." Ya, perintah bak Iblih, ya, hai Musa, untuk sujud bak kubur Nabi Adam, sehingga taubat jih diterima. Falaqa Musa Iblis, maka bertemu oleh Musa akan Iblis. Beudôh Nabi Musa meurumpok ngon Iblis. Faqala lahu, maka berkata Musa bagi Iblis, "Qad qudiyat hajatuka." Sungguh ditunaikan akan hajat engkau. Hajat kah, hai Iblis, ka geupeutrok lé Allah Taala. Ya, ka lakée lé kah beugeuteurimong, nyoe Allah Taala geuteurimong taubat kah. Tapi na syarat jih. Umirta an tasjuda li qabri Adama. Diperintahkan akan engkau bahwa engkau sujud bagi kubur Adam. Hatta yutaba alaihi, sehingga ditaubatkan. Oh, kaise. Keunan? Hatta yutaba alaih. Sehingga ditaubatkan di ateuehnya Iblih. Neupeurintah bak gata lé Allah Taala untuk sujud bak kubu Adam. Ya, supaya taubat gata Iblih geuteurimong lé Allah Taala. Faghadaba Iblis wastakbara, maka marahlah Iblis dan takabur ianya Iblis. Beungéh. Ya, syarat geuteurimong taubat kah Iblih. Ya, neupeugah lé Allah Taala, neuyue sujud bak kubu Adam. Bai deungoe nyan lé Iblih, meutamah beungéh, icah. Ya, wa qala, ikheun, "Lam asjud lahu hayyan, a asjudu lahu maitan?" Tidak aku sujud baginya pada waktu hidup. Apakah aku sujud baginya Adam hal keadaan Adam itu yang mati? Lam asjud, hana ulôn sujud baginya Adam hal keadaan Adam itu yang udeb. Adakah aku sujud baginya Adam hal keadaan Adam itu yang mati? Peutée udeb keu beurajih han udeb. Teuneuyue sujud lé Allah Taala keu Adam. Adam watée nyan mantong udeb, han kutem sujud. Ék mungken kuat tem jak sujud keu manyét Adam. Ha, keu Iblih. Manyang keu beubuet nyang kan bak Allah, keu Allah Taala ilawan Iblih. Nyan na ayu. Ha. Watée udeb keu beurajih han kutem. Ék mungken teuka jeuet keu manyét kuat tem. Ya. Summa qala, kemudian berkata ya Iblih, "Ya Musa, inna laka alayya haqqan." Wahai Musa, sesungguhnya bagi engkau di atasku itu hak. Bima syafa'ta li ila rabbika, dengan sebab barang engkau beri syafaat bagiku kepada Tuhanmu. Ya, nyoe berarti ka putôh nyoe dua Musa. Cuma nyoe, nyoe idon Musa na hak balong. Karena hai, ateueh hak udah udoh. Ya, kan lakée syafaat bak Allah Taala keu lôn dan ka neubi syafaat nyan lé Allah. Ya, ulôn pih hana lôn peubuet nyang putra peurintah nyan. Ya, tapi lôn, ya, na jasa keu droen. Putra, fazkurni inda salasin. Maka ingat olehmu akan daku ketika tiga hal. La ahlikuka fihinna. Tidak aku binasakan akan engkau fihinna, di dalam semuanya tiga. Neuingat keu lôn, hai Musa, dalam lhée boh suasana. Nyan meunyoe lam lhée boh suasana neuingat keu lôn, nyan droen han binasa. Ya, han lôn peubinasa droen. Yang pertama, uzkurni hina taghdiba, hina taghdibu. Ingat olehmu akan daku ketika kamu marah. Até droeneuh beungéh, Musa, nyan neuingat keu lôn. Fa inna ruhi fi qalbika, maka sungguhnya roh lôn itu dalam até droen. Wa aini fi ainika, dan bermula mataku di dalam mata engkau. Wa ajri minka majrad dam, dan aku berjalan daripada engkau pada tempat berjalan darah. Ya. Nyan meunyoe droen ka beungéh, nyan beuneupeue nyan roh droen, roh lôn. Roh lôn na lam roh droen, lam até droen. Mata droen nyan mata lôn. Ya, mata lôn lam mata droen. Artinya kon droen lé nyang meungieng nyan, ka lôn. Ya, roh lôn lam até droen nyan kon lé droen teumike nyan, ka lôn nyan. Ya, lôn ka i dalam. Ya, lôn jak, ya, rot peredaran darah. Meunyoe bak saát nyan neuingat keu lôn, nyan droen seulamat. Ya, makna jih beuneuteupeu watée ka beungéh neuh, nyan beuneuteupeu nyan lôn. Ya. Hai teuntée saja meunyoe ka tateupeue nyan Iblih, ya, bék lé taikuti. Ya. Nyan seulamat. Suasana yang kedua, wazkurni hina talqaz zahfa. Dan ingat olehmu akan daku, ketika engkau jumpai akan saf peperangan. Ya. Até meureumpok ngon seuh prang, nyan ingat keu lôn. Fa inni ati ibna Adam hina yalqaz zahfa. Maka bahwa sungguh lôn itu yang datang akan anak Adam ketika bertemu ianya anak Adam akan saf peperangan. Ya, watée droen ka trok lam seuh prang nyan neuingat keu lôn, ah. Nyan lôn ka na lam kawasan. Ya, lôn, watée nyoe aneuk Adam nyoe ka na lam seuh prang, ka berhadapan dengan musoh, nyan lôn kujak bak jih. Ya, peue teuma kupeugah. Ya, fa uzakkiruhu zaujatahu. Ya. Maka ulôn peuingat akannya anak Adam akan peurumohnya. Ya, fa meunyoe fa azkuru jeuet cit, maka ulôn seubot. Ulôn seubot akannya anak Adam akan peurumohnya, kureumpai. Fa uzakkiru, maka ulôn peuingat. Itazkir, ya, ipeuingat keu peurumoh. Ya, musoh ka na ikeue, tanyoe ka lam seuh prang, nyan ka trok syaitan. Ya, teuingat u peurumoh teuh. Ban-ban mantong. Ya, nyan meunyoe kamoe prang, maté keuh. Ya, peurumoh keu rumoh. Nyan ipeuingat. Wa waladahu, ipeuingat akan anaknya Ibnu Adam. Aneuk mantong beuet-beuet. Ya. Aneuk keu beuet-beuet, taingat keu aneuk keuh. Ya, adak hana kamoe prang ikah, na ureueng laén nyang muprang. Adak hana katamong syeuruga deungon syahid, na cara laén katamong syeuruga. Ya. Padahai geutanyoe ka lam seuh prang, nyang atrét lam seuh prang kon dosa besar. Tika meureumpok ngon musoh, taplueng geutanyoe, kan dosa rayeuk, plueng daripada seuh prang. Iblih nyan jih peureulée. Ya, kok gét peugah. Ya, ipeusayang geutanyoe peurumoh, ipeusayang keu aneuk, teutép meuketok tu. Wa ahlahu, dan ahlinya. Ya. Hatta yuwalliya dhahrahu, sehingga dibalik ia akan, ya, ruengnya aneuk Adam. Ya, meunyoe hana tagisa u likot nyan hana piôh-piôh. Ipeuingat lé sabe. Ya, han sép sidroe ipeuingat dua, ipeuingat lé-lé ilok. Ya, tinggai dudoe teuingat memang nyoe ramé anggota prang. Ya, musoh pih dit nyoe. Ya, dak hana tamuprang geutanyoe nyan insya Allah meunang cit. Ya, jeuet tamuprang geutanyoe deungon uroe-uroe laén. Ya, gisa ju. Ka dosa besar. Nyan awak munafék ka lagèe nyan jameun. Awak munafék lheueh jak teukan jalan, iwoe. Tialek keunoe hana jadeh prang. Ya, ya. Hana jadeh prang, peue tajak. Ya. Aku woe. Nyan meunyoe peugah musoh cèt. Nyoe nyan musoh nyang ngon awak nyoe nyan. Bèrèh, hana meucéh roh tanyoe tadi. Padahai nyang keubeue buet jih, iya muprang. Ya, ipeugah sagai, hana jadeh prang. Nyan musoh cèt. Ya. Sehingga, ya, secara lahé teuntang alasan nyan nyoe. Padahai kon, karena memang kafé jih. Wa iyyaka an tajlisa. Ya, nyang keulhèe, wa iyyaka an tajlisa. Takuti olehmu akan bahwa engkau duduk ila imra'atin, kepada perempuan, laisat bidzati mahramin, yang bukan ianya perempuan itu sabit dengan yang mempunyai mahram. Ya, beuyo droeneuh Musa, neuduek-duek ngon ureueng inong nyang kon mahram. Ya, beuyo neuh. Nyan, fa ana rasuluha ilaika wa rasuluka ilaiha. Maka beurmula lôn itu rasulnya si inong kepada engkau dan rasulnya engkau kepadanya ureueng inong. Nyan meunyoe droeneuh kan duek-duek ngon ureueng inong nyang kon mahram, nyan lôn seulangké ganda. Berfungsi ganda. Ya, lôn nyan utusan droeneuh keu si inong nyan, si inong nyan, apa, lôn utusan si inong keu droeneuh. Nah, dua pui peugah jih, dua boh haba ipeutôh. Nah. Atra ureueng agam nyang ipeugah bak si inong, atra ureueng inong ipeugah, ya, bak ureueng agam, utusan. Ya. Nyan nyang hana-hana ipeugah. Ya. Nyang hana-hana bak ureueng agam ipeuna idéh bak si inong, nyang hana-hana bak ureueng inong ipeuna bak mata ureueng agam. Ya. Bahaya. Faqad asyara Iblis bihadza ila syahwat wal ghadab wal hirsi. Maka sungguh diisyarah oleh Iblis dengan ini kepada syahwat dan ghadab dan loba. Jadi, atra nyang ipeugah lhèe macam nyan bak Nabi Musa, syahwat, ghadab, dan loba. Pertama, peue bunoe? Até droeneuh beungéh neuingat keu lôn. Ya. Nyan meunyo hana neuingat keu lôn, droeneuh binasa. Sabab nyang geubri buet kon lé droeneuh, nyan ka lôn. Ya, lôn dalam até droeneuh, lôn lam mata droeneuh, dan segala macam. Nyang keudua, watèe beurtemu deungon seuh prang. Nyan neuingat keu lôn. Meunyo hana neuingat keu lôn, nyan droeneuh akan roh neuwoe dalam prang. Binasa. Lheueh nyan nyang keulhèe, ya, bèk neuduek-duek deungon ureueng inong nyang kon mahram. Ureueng inong nyang sah nikah, nyan bèk duek-duek. Ya. Nyan kareuna Iblih peugah bak Nabi Musa. Nah, kan? Droe Musa bèk duek-duek ngon ureueng inong nyang kon mahram. Nyang bak geutanyoe ureueng inong, kah inong bèk kaduek-duek ngon ureueng agam nyang kon mahram keuh. Ha, tu. Teuh na ureueng agam duek, ha, taweh geutanyoe. Tu tanyoe duek, wéh ureueng nyan, tapi bèk duek kan. Fa innal firara minaz zahfi hirsun ala dunya, karena sesungguhnya lari daripada saf peperangan itu lomba di ateueh dunia. Pakon ureueng bunoe teuka bertemu dengan siap perang nyang geuwoe? Geuplueng. Nyan karena loba di ateueh donya. Bak geuingat keu maté. Ya, hana lé udép geuh. Ya, gadôh keunikmatan donya. Jadi, plueng dari seuh prang nyan diisyarah lé Iblih pu keupada loba di ateueh donya. Wa imtina'uhu minas sujudi li Adama maitan huwal hasad. Dan tegahnya iblis daripada sujud bagi Nabi Adam hal keadaan ka wafeuet, dianya itu dengki. Ya. Wa huwa a'dhamu madakhilihi, dan bermula dari dengki itu sirek-sirek tempat tamongnya syaitan. Ya. Oleh nyan pu. Ya. Nyang na geupeugah inoe pu, nyang na geutafsil yaitu loba, kan? Ya, plueng daripada seuh prang nyan adalah, ya, loba. Ya. Meunyoe keu beungéh ka jeulaih bunoe jih. Ka kon lé isyarah, idza ghadabta. Oleh nyan, saboh treuk pu keinginan. Wa iyyaka an tajlis, nyan tamong lam keinginan. Oleh nyan teugah syaitan, syaitan iblis tidak mau sujud terhadap Nabi Adam. Ya, di saat Nabi Adam nyan ka wafeuet, nyan adalah dengki. Dengki nyan, ya, a'dhamu madakhilih. Sirek rayeuk pintu masuknya syaitan. Wa qad dzukira fi ba'dil kutub, dan sungguh disebutkan dalam sebahagian kitab, anna ba'dal auliya'i qala li iblisa, sesungguhnya sebahagian aulia itu berkata ia bagi iblis. Ya. Nah, tertulis dalam sebahagian kitab, mana gah pu kitab, na sebahagian aulia geukheun bagi iblis, "Arini kaifa taghlibu ibn Adam." Nampakkan olehmu, hai iblis, akan daku, kaifa, akan peue kapeunampak, bagaimana, akan bagaimana engkau menguasai akan aneuk Adam. Ci kapeuleumah tabalong cara kapeutalo aneuk Adam. Nyang kheun bagian aulia. Faqala akhidhu indal ghadab wa indal hawa. Maka berkata ianya iblis, "Aku ambil akan dianya anak Adam ketika marah dan ketika hawa." Ya, watée beungéh nyan lôn cok jih, watée hawa. Ya, peue-peue nyang hawa nyan ka lôn cok jih. Ai mailun nafsi ila amri dunyawiyin, ila amrin dunyawiyin. Artinya, makna hawa peue condrong nafsu kepada perkara yang dibangsakan kepada dunia. Ya. Hawa. Watée beungéh dan watée hawa. Hun. Maka sungguh dihikayahkan, nah, bahwa sungguh iblis itu dahara, nampak ianya iblis bagi rahib daripada ruhban Bani Israel. Ya. Iblis nyan nampak bagi, ya, sidroe rahib, ya, daripada Bani Israel, ureuëng Yahudi. Faqala lahu rahib, maka berkata baginya iblis oleh rahib, "Ayyu akhlaqi bani Adama a'wanu laka?" Bermula apa akhlak Bani Adam itu yang lebih membantu bagi engkau? Geutanyong lé rahib nyan. Ya. Rahib ulama, ulama peue kheun, ulama Taurat. Tanyong lé rahib bak Iblih, nyang teuh akhlak manusia yang sangat membantu terhadap kah, Iblih? Qala al-hiddah. Berkatanya Iblih al-hiddah. Wa hiyat tasarru'u fil ghadab. Dan bermula dia hiddah itu cepat dalam marah. Ya, nyan bagah beungéh nyan, nyan sangat membantu. Fa innal abda idza kana hadidan fi ghadabih qallabnahu kama yuqallibus sibyanul kurrata. Karena sesungguhnya hamba, apabila ada yang hamba itu yang cepat di dalam marahnya hamba, niscaya kami balik-balik akan yang hamba sebagaimana dibalik-balik oleh kanak-kanak akan bola. Ya. Atra bunoe dilewati tadi. Wa qila inna syaitan, ya, yaqulu kaifa yaghlibuni ibnu Adam. Wa idza radiya ji'tu hatta akuna fi qalbih. Wa idza ghadiba tarattu hatta akuna fi ra'sih. Wa ibnu Adama la yakhlu min tainikal halataini. Wa huwa fihima mulazimun lahu, peue? Ya'udduhu wa yumnihi wa yarahu min haitsu la yarahu. Fa kaifa yaghlibuhu? Wa yumannihi, ya. Kheun ki, sesungguhnya syaitan itu berkata, ya, kheun lé syaitan, "Kaifa yaghlibuni ibnu Adam?" Bagaimana mungkin dikalahkan akan daku oleh anak Adam? Kiban cara anak Adam nyang inak peutalo lôn? Ha, kheun lé Iblih. Kheun lé syaitan. Kiban mah hana cara? Idza radiya ji'tu, apabila ridha ia, ya, ianya anak Adam, niscaya aku datang, sehingga adalah aku dalam hatinya anak Adam. Meunyoe jih ridha, dalam keadaan jih rilek-rilek nyang hana marah, nyan kujak bak jih. Ya, sampai lôn lam até jih. Ya. Wa idza ghadiba, dan apabila marah ia, tarattu. Peue nyan? Peue keundok ulèe peue? Ha? Wa idza ghadiba tarattu hatta akuna fi ra'sih. Dan apabila marah ia, niscaya lôn kheuk. Terbang. Tara. Berarti tartu bukan tarat. Tartu. Wa idza radiya ji'tu hatta akuna fi qalbih. Wa idza ghadiba tartu hatta akuna fi ra'sih. Dan apabila marah ia, niscaya terbanglah aku. Sehingga adalah aku di dalam kepalanya. Ya, meunyoe jih lam keuadaan rida, ya, hana beungéh-beungéh, nyan lôn lam até jih. Jak bak jih, sampai lôn lam até jih. Meunyoe jih beungéh, ya, nyan lôn po, sehingga lôn di ateueh ulée jih. Wa ibnu Adama la yakhlu min tainikal halataini. Dan bermula anak Adam itu tidak sunyi ia daripada dua ini keadaan. Nyan hana sunyi nyan jih. Meunyoe kon rida, beungéh, meunyoe kon beungéh, rida. Ya, beungéh hana, rida hana, nyan kon. Ya? Ya, dua macam ni, rida atau beungéh. Mana ureuëng kheun ilôn beungéh ku hana, rida ku pih tan. Nyan rida berarti. Asai hana beungéh, rida. Beungéh ku hana. Rida ku pih hana. Asai ka hana beungéh nyan berarti rida. Asai hana rida, beungéh. Wa huwa fihima mulazimun lahu. Dan bermula dianya anak Adam di dalam keduanya dua boh hal itu yang melazimi ia. Wa huwa fihima mulazimun lahu. Dan bermula dianya anak Adam dalam keduanya dua boh keadaan, itu yang melazimi. Dan bermula dianya iblis dalam kedua dua boh keadaan itu yang melazimi ia baginya anak Adam. Ya. Jadi anak Adam bunoe hana sunyi jih. Meunyoe kon rida, ya ghadab. Ya, meunyoe kon rida, marah. Sama dengan bu, dalam dua boh keadaan nyan, syaitan tetap menempel bagi anak Adam. Karena marah, syaitan ada dalam hatinya anak Adam. Pokok rida na di dalam até anak Adam, marah na di ateueh ulée anak Adam. Jadi dalam dua boh suasana tetap mulazim, menempel, hana teupeuleueh. Ya'udduhu wa yamnihi. Wa yarahu min haitsu la yarahu. Nyan punya ya'uddu. Nyan ya'uddu menghitung. Yu'idduhu, yang mengatur ia syaitan akan dianya anak Adam. Maksudnya, wa yamnihi. Angan-angan. Tiga lam peue mana? Maniyah. Datang dari arah kanan. Laén? Hah? Berbuat, membuatnya? Yumanni. Meunyoe datang daripada arah kanan, hana cocok, sabab hana rat kiri atawa turi. Ya'udduhu, yu'idduhu, yang mengaturnya syaitan akan dianya anak Adam, wa yumannihi, dan yang membuat angan-angan ianya syaitan akan dianya anak Adam. Yumanni. Wa yarahu, dan melihat ianya syaitan akan ianya anak Adam. Min haitsu, daripada sekira-kira tidak melihat ianya anak Adam akan ianya syaitan. Fa kaifa yaghlibuhu? Maka bagaimana mungkin mengalahkan ianya anak Adam akan ianya syaitan? Kiban cara jak peutalo lôn? Ya. Meunyoe jih rida, kuduek lam até. Meunyoe jih beungéh, kuduek teuh ulée. Dua boh keuadaan nyan hana sunyi bak anak Adam. Ya, lheueh nyan lôn deuh kalon jih. Jih han deuh kalon lôn. Ban cara jak peutalo lôn? Ya, ikheun lé syaitan. Tapi na nyang talo. Yaitu hamba-hamba Allah Taala nyang kuat-kuat nyang talo hai. Nyan pintoe nyang rayeuk nyang kana, yaitu marah dan syahwat. Emosi dan selera. Ureuëng peutrok emosi nyan, ya, akan terjerumus ke dalam hal yang lain. Meunan cit ureuëng peutrok selera, peutrok hon, juga akan rhot di dalam perkara-perkara yang lain. Maka, ya, emosi dan selera nyan pintoe nyang rayeuk bunoe, durub. Pintoe-pintoe gerbang. Tuan? Apabila suara azan, syaitan lari. Nyan, lagée zikir, di watée zikir nyan peue kheun syaitan nyan keumpes. Ya, meunurot zikir. Meunurot ureuëng meuzikir. Ya. Atau beutôi-beutôi syaitan iplueng. Tinggai nafsu. Syaitan ka iplueng. Ya, tinggai nafsu nyan. Tinggai droe geuh. Ya. Tinggai bang tu lam puasa, syaitan geuikat. Mana ureuëng hana puasa? Nyan droe geuh. Ya, beutôi kan? Bak manusia nyan ka roh keunan deh. Meunyoe keu Saidina Umar nyan, beutôi-beutôi ya Iblih, syaitan. Hana meusapat Saidina Umar deungon syaitan lam saboh jalan. Nyang kon yoi keubeuhe. Ya, Yo keu peue kheun keupada akhlak Saidina Umar. Ya, beuhe-beuhe that kafé-kafé laén lom tu kan, tapi na sajan ni. Ya, syaitan ni. Tapi nyang keu akhlak Saidina Umar, dubnan hebat Saidina Umar, sehingga neupeugah lé Nabi, ya, hana, ya, neujak Umar saboh jalan, melainkan syaitan neumita jalan laén. Hai, itu je kala. Ya, nyan dubnan hebat. Saidina Umar neujak keunoe rot, nyan meunyoe jih teungoh na keue deh, nyan berarti mita jalan laén. Hai meurumpok. Ya. Nyan ban beu-oi keu, ya, Saidina Umar. Karena akhlak. Ha, karena akhlak dan ibadatnya. Mungkin meunoe lagèe ureueng belaan teupeungaruh, meudeungoe, tidak peugah meudeungoe pih han. Keumbeu laju dia tak meurumpok ngon ureueng nyan. Ya, puot tak jak nyang keunan belaan geupeuteh meugeudeungoe han tu. Ya. Thèe-thèe aju. Ya. Tanda jih na Nabi, lheueh Nabi Muhammad, teungku Umar Nabi. Jén nyang na bak Krueng Nil nyan, ya, keu Saidina Umar. Kartu sagai jok sikrek. Teuh Amr bin As nyan gubernur Mesir. Jadi na lam sithon Krueng Nil nyan, ya, tho jih. Tho total. Mangat ilée ié lom kiban. Aneuk dara nyang tari saboh, bunoh tiek keunan lam krueng nyan. Lheueh tiek aneuk dara keunan, langsung ilée ié lom. Jadi watée ka Islam, nyan bunoe adat watée jahiliyah. Watée ka Islam, keujadian. Nyang jeuet keu gubernur Amr bin As. Ijak ureueng jahiliyah nyan, peugah bahwa adat kamoe, wahai Amr, watée krueng nyoe tho, kamoe mita sidroe aneuk dara nyang tari, kamoe lakée bak ayah, nyan bunoh tiek keunoe lam krueng. Ngon ilée ié lom. Nyan keubiasaan kamoe dari tiep-tiep thon kamoe peubuet meunan. Kheun lé Amr, "Omah hanjeuet nyan, dalam Islam nyan hanjeuet meunan." Ya. Nah, biet cit meunan geulakée peutunyok cit bak khalifah, yaitu Saidina Umar bin Khattab. Watée peugah lé Amr bin As meunan, kan jaweueb meunan, nyan lagée droen jaweueb, Umar ka beutôi. Amr nyan ka beutôi lagée droen jaweueb. Bahwa nyan jahiliyah. Ya, dudoe geucok nyan, geutuléh teuk, ya, bak siôn keureutah. Ya, min Abdillah, ya. Peue kheun? Min Abdillah Umar ibn Al-Khattab. Ya. Ila Nailil Misri. Tuléh surat. Tuléh surat peue? Ya Nail, in kunti tajri min qibaliki, fala tajri. Wa in kunti tajri lillah, fajri. Wahai, dari hamba Allah, Umar bin Khattab kepada Krueng Nil Mesir. Wahai Krueng Nil, bila engkau mengalir dari pihak engkau, fala tajri, jangan pernah engkau mengalir lagi. Ya. Tapi apabila engkau mengalir karena Allah, maka silahkan mengalir. Ya. Peugah lé Saidina Umar bak Amr bin As, "Nyoe cok kartu nyoe tiek lam krueng." Neucok tiek lam krueng. Cok ni. Lam detik nyan iteubiet ié. Nyan bah. Lam detik nyan iteubiet ié. Karena ié nyan itheun lé jén meunan. Ya, meunyoe kah kali, ka teubiet kali beureukan karena Allah, ha, ka keu kali. Meunyoe kali beureukan daripada pihak kah, daripada heuet kah, keukuatan kah, hana that peureulée kah, bék kali lé. Ban geutiek nyan lé, peue kheun Amr bin As, langsong ilée ié krueng. Nyan. Peue kheun keuramat Saidina Umar. Peugah lé awak nyoe ka ulama peue kheun sahabat hana goe keuramat. Nggih? Hana jiteupeue. Nyan dum nan keuramat. Gempa. Gempa, cok tungkat Saidina Umar, plak neugleueng. Hai bumoe. Bukankah aku sudah berlaku adil di atasmu? Kan ka lheueh lôn peubuet keadilan di ateueh kah bumoe, pakon bergerak? Seungab. Gempa nyang neugleueng nyan meunan keu nama seungab. Ipiôh gempa. Kheun keu Nabi, seandai jih na Nabi lheueh lôn, sungguh Umar Nabi. Maka hana Nabi lé. Wallahu a'lam bishawab. Waréh soe hana ibeut? Ya rayeuk soe. Cingin teuka nun soe ya rayeuk nyang hana ibeut.